Lawv ho txaib phom pem kev pem tsis raug ces ho tsis xawb ces. Nyob zoo na, hnub no cov aub tuaj mus laij ua si puag pem lub roob sab nraud, lub roob Ntoo Yam sab nraud. Lawv kuj pom npua teb los noj qos saum cov aub nkag seb ib pliag aub puas laib cov cas na. Peb kuj tuaj ob peb leeg thiab, peb yog cov tuaj mus nyob tom kab. Tej txog pem seb yog kuv tus kwv coj aub los yog kuv coj, yog tias kuv coj ces kuv nyob tom, kuv coj aub nkag, yog kuv coj ces kuv coj es kuv nyob tom kab. Lawv tuaj peb leeg ua ntej rau puag pem no, tseem tshuav peb leeg lawm qab thiab. Tau ntev kawg li tsis tau los coj peb sawv daws los yos ua si lawm hnub no. Rov sij hawm vaj ntsis no peb rov tuaj mus laij ua si puas laib caum li cas na. Raws kev nce toj no puag saum, puag saum no, puag saum. Pliag mus muaj cas mas rov tsom peb saib ua ke lawm tsoom phooj ywg na. Aub ces coj peb tug. Lub sij hawm no ces nce tau plaws puag saum lub laj roob uas tab kuv hais ntawd na. Tau plaws saum no seb, pais kom txog pem lawm seb npua nyob rau sab twg lawm. Ub, tau ntev tsis tau nce toj mas nce toj sab tiag tiag. Tau yog tsib rau hli xya hli los tsis tau laib tuaj mus laij li. Cov tuaj mus yos ua si mas rov tuaj mus sab tiag tiag. Hawv hawv, coj peb tus aub tuaj mus nkag ib chim seb ho aub ho puas laib tsa li cas na, thiab ho puas laib caum li cas. Tsis muaj cas mus lawm, tso rau peb sawv daws saib ua ke na. Ub, sij hawm no nce tau txog puag pem daws no, tej no los muaj luaj teb tag li, npua teb tsis muaj chaw nkaum li. Tej no mas lawv luaj teb do tag tuaj mas tshav kub tiag tiag. Mus rau puag pem lub hav, toj kiag rau pem cov hav ntoo, hav zoov laus pem ntag. Npua teb noj qos puag pem ntag. Lawv tuaj peb leeg rau puag pem no, kuj coj yog peb tus aub tuaj ntxiv pem no thiab. Tej no mas teb teb. Mus pliag muaj cas mas tso peb saib, tshav kub tiag tiag. Tej no ces aub caum npua teb los ces tsis paub nyob tom npua teb tsis pom qab khiav los li. Tuaj txog. Pais. Ob tug puas nyob ua pem? Ob leeg puas nyob tim tod thiab los noob ntxiv ib tug. Pais. Noj kiag los pem los ces tab tom puas ntuj hav tauj tom no. Koj nrog cov coj aub nkag, kuv rau khau no paub nkag. Tus ab las ua ib phu niaj yam, tus ab las siv ib phu niaj yam. Ob leeg siv lub xwb. Twb no lawm twb kuv tias tsis tau tua dua. Lub no tas. Kuv hais mas tej zaum nrov mas ntshe muaj ceem. Muab lub mos txwv plav tas pus nraws na, tau kuv hais tias tsam tsis nrov. Ú, sống luôn lì. Ô, khổ cá thôi, một khọt đấy hổ ha. Ces tuaj txog txhij tas, ces pib coj ua peb nkag, peb muaj ob plaub rau xya leej yim leej lawm. Mus ib pliag seb puas leb tsa cas. Kuv ces tuaj mus nyob tos kab, tau ntev tsis tau coj ua nkag, tsis paub coj ua nkag, yog kuv coj ua nkag. Txoj kev laij hav zoov tsuag no mas lom zem tshaj plaws li. Ib pab ib pab ib pab no, chiav ub tsa mas yog lom zem. Sij hawm no tuaj txog kiag chaw npua noj qos, npua noj qos no, coj ua nkag ces no mus seb, tsis ob peb tsa cas. Ho kuv ces thiab yus cov nce mus tos kab pub saum no, yus tseem hluas ces lawv taw tes qhov deb tshaj plaws yus mus tos. Muaj cas rov tso saib na. Npua teb noj qos na, noj cov qos phaj ntug teb no. Ces lawv coj ua nkag, sab no nqis hav no nram seb aub ho puas leb tsa cas. Wb tuaj nyob tos kab saum no, tej no teb teb. Thaum yeej tuaj ces wb tsa pab hauv ko thiab. Tsis pw kiag hauv lub cov kwj ha, ob tug kwj ha no mus sib tshuam kiag. Wb coj aub nce nram ko tuaj txog, yeej nws tuaj mus tom, thaum no yeej cov aub tseem tom ntawd ces tshoom ntawd. Ua thaum ntawd tej no lawv tau luaj teb, thaum ntawd hav zoov, hav zoov tej no, luaj teb tas no tsis pw ntawd. Wb tsa kiag ntawd, tsa kiag ntawd tshoom kiag ntawd tawm plaws txoj kab ntawd, nyuam qhuav dhau plaws kab saum no ua tsis tas. Mus ko tig tias aub npuab es koj khiav mus tom tus kwj ha loj, tom txoj kab tod, muab txoj kab tod thiab. Hav ntoo maj ko, hav ntoo maj ko yog thaum wb caum mas ib tug tawm plaws ntawm txoj kev ko nto plaws saum laj ko, tawm plaws ko ib qho tawm kiag puag tom tus kwj ha loj tom txoj kab tod. Nyob tom kab ib pliag ho li cas, tom teb teb dua no nkaus. Pliag ub tsa cas mas rov tso peb saib na. Aub tom kiag na, plaws teb na. Nws saib aub yog tsa nws muab cav ua caum li cas. Tom kiag na, tsuag tsuag tus npua na. Aub rov tom npua nyob chaw. Ub, tus npua tsis xav chaw li os. Cov yog qeeb luaj li. Li tus aub nram ko tom twb tsis xav chaw saib yog. Neb tseem nyob deb nyob ze na. Neb deb yog kuv los nkag ntawd li, tom tsis kiag ntug teb ntawd li. Kuv nkag na. Aub tag los, aub tsuas thaiv aub nkag. Sawv mus cas. Nqis hauv. Kéo nó, nó kéo nó. Cái thỏ tông thành mà thỏ tông pốc. Thỏ tông pốc nó khỏi chết rồi. Thằng cái thỏ tua. Nó thỏ, thỏ thế chứ. Tháo nó. Tụi nó chả, bóng chăng tở á. Có ấy, nó thiếu tao cái, cũng thiếu bé, cũng thiếu thỏ bé, cũng thế là gà gà gà. Sao nó cũng tao cái tao. Tụi nó thiếu cái tao phải. Chó, tụi nó chó, tụi nó đó, tụi nó. Thâu nó. Tụi nó thâu, tụi nó thâu, tụi nó thâu nó. Nó ra cái da của con tao nó thế nó. Nó bé lo, nó bé lo, nó bé lo, nó bé lo, nó. Thỏ cha kia thì nó. Nó bé thế. Cha cũng nhóc cũng sắp có nó tỏ tao. Tao cha tao. Cũng sao thế thế. Thế là gà nó, cũng chín gà, cũng chín nhá. Tao tao lo thế. Cho mày, cho mày, cho mày. Cho, cho, cho. Tao nó nó. Tí tao nó, tí tao nó đây. Cho. Cho, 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 cho. Nó, lại thằng út nó thằng con chớ, út phải tí tiêu. Cũng có tao thâu tao thay hả. Thâu cái tao tao phung kia được, bữa nay nó lọt đâu nó. Khu pô nó, chỉ tôi. Tua đâu, té số nó cổ nó lọt đâu nó. Một bữa plau chân, chân, chân. Đây, đây. Tụi nó bua mỏ tụi nó này. Cho mày có tao tao có. Yog npua txiv ces thov luam aub quaj tau teev ces aub raug sab li. Nyob kiag ntawm no tua ntsw. Tua kiag kis los kis no thaiv aub qhov no. Ib co aub ces tuag qhov no, cov ces tuag kiag sab tid aub tuaj kiag tas siab nrho. Tej zaum los tid no, tid no no mas tawm yam no los qhov tias qhov twg lauj. Neeg peb ntsis nti, npua tsib cheej, los tus maum, thaum kuv los peb, ib tug los phum kuv peb, ntxhov rau kuv tsis haib tuaj, ces kuv mam tav los ha. Cuab pais mas, tub los pais tas, pais dai, pais. Nyob no no tej mas rub, ub, sab tiag tiag. Tsa kiag ces ntau aub kiag, ntau aub ntev tiag tiag. Xav nyob lawv los nkag, lawv tsis los kuv tseem mam khev los ces, npua tawm ces kuv thiaj khev los. Npua no ntau aub ob teg na no ntev tiag tiag. Thaiv qhov chaw tsis tawm qhov ntawd, chaw tim dhau. Pliag muaj cas dab tso peb saib. Tua lawv ib tug rau qhov zeb no los thaiv aub no. Ces yog dab cov aub nkag pais, aub pais nkag tas, kuv dab nce mus tos kab. Tus no ib chim, yog ua cas mas ua na. Ib pliag mas dab tso peb sawv daws saib kiag tsoom phooj ywg na. Zeb no sawv daws cov aub nkag li cas tas li. Kuv tseem nyob ntawm qhov tab, khau ywg na no, tseem nyob no noog seb, seb puas hnov aub taus los mus li cas. Aub tsa ces thaiv aub tim hav tauj no. Kuv khiav pem los txog pem no, noog cas suab aub dab ntseg zog rau nram no los thaiv aub nram no. Kuv los txog ntawd pua zeb loj ntawd, ib niag los phoom kuv hauv thoob ntxhov, yog kuv leb phob niag hauv no thiab mas ntxhov dhau kuv tsis pom, ntsuab tshuab kuv tas ces nce toj rau pem, ces kuv mam los no, ntawd hav no hauv, mas mus qhau tus ntau aub hauv no. Ces lawv tseem coj aub los mus xawb seb ho puas laib caum li cas. Ntsiag to, khav yog aub tsa los yog tsis tsa ub, tsis hnov li ub. Pliag muaj cas mam dab tso peb sawv daws saib kiag tsoom phooj ywg na. Tuaj laij ces yeej coj aub nkag tej hav qub teb no puav ntsis ntsis no. Thaum laib caum ces nkag kiag ces laib aub raws kiag, tej thaum tsis laib caum ces nkag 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 ib hnub los ib hnub tsis laib caum. Npua teb noj los cov qos phaj pem no noj heev tiag tiag. Kuv coj peb pais saib npua teb noj qos pem no. Tag kuv nce hlo saud puas yog no tiag. Los txog kiag ntawm lub pob ntoo no, hauv ntxhov rau kuv nce kiag saud puas yog saum no. Xav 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 tsis pom kom mas khiav ntawd los no, los pem toj no. Vam li no rau hauv phob tus hauv no. Kuv coj peb saum no saib, npua teb muab lawv cov qos noj heev tiag tiag. Tej tsob nkoj cag ces npua teb muab tshom noj cov no. Cov no ces npua teb noj nkawd cov no. Noj tsheb qub li, npua teb noj qos heev tiag. Muab qos tshom tag. Cov tej no lawv mas tshom tag ces sab tim pem no mas yog mas tshom heev, mas yog noj heev tej no ces npua teb noj nkawd tej no. Npua teb noj qos heev tiag tiag. Tej qos xwb, npua teb los nyob noj tau ntev tsawv no thiab. Noj txhua tsob li sub ntag. No ces tav los txog no, lawv ho txaib phom pem kev pem ho tsis raug thiab ces ho tsis xawb ces mus xauj a. Ces rub ces no tawm pais. Tsib tau, thab tas tsib tau no, plaub tsheej tawm tsib tau. Qhov no tiag, thau xov tooj qhov no ces piv los qhov no ces ib sab tes tas xov tooj cia li ua ntej los hauv. Xov tooj poob kiag ntawm cov kab tawj ntawd xwb, ces tus npua nyob kiag ntawd xwb. Nyob qhov no. Ua, yog tseem nqi hauv ces npua wb sib do hauv ntag. Kuv txhom kiag npua ciaj hauv ntag. Tuaj mus khaus ua ntshav ciaj no. Pais nrog rub. Peb hluas li noob lawm. Cov tus npua no nws los khiav los kab no cas los ntawm kab ko mam nkag los no cas na. Los qhov no los sab no los. Tsis yog, thaum kuv los qhov no muaj ib tug neev rhuav rhe los ko rau hauv, nws tab meeg khiav los nkag no. Txiv ntev ua ko ces tau aub. Plaub rab nqug xa xav maj xa. Xav maj xa, txhab nyob qaum los kiag yom. Tshab plaws sab hauv. Ze dhau. Ntsw kiag los yog ob do ces twb nkaus. Tsis yog. Tus no. Thaum koj caum ua su los, peb tuaj mus nrog koj pas khuv puag tim ib tid ces loj dua no yom. Nws npua yuag yuag. Nim no tsib tau haj yam, muaj cheej haj yam. Ua, muaj cheej tus cheej nws npua ko mas nkawd tsib cheej xwb. Ua cheej haj tsawg tau. Ua cas no cov npua plaub ntev li. Ntev ua cas no npua plaub ntev tas tas li. Ntxuam yaj, ntxuam es xeev nrua la. Cov plaub npua xav ntev tiag tiag, cov plaub npua no. Rub no nrad ces phais nram kab dag na. Ua siab tsawg cheej, thaj tsam tsib cheej xwb. Twb nyob rau tus kwj ha qhuav sab tom no es yuav rau tus kwj ha muaj dej mas. Tej thaj tsam tsib no. Peb cheeb. Plaub cheeb. Plaub cheeb tawm. Ua, plaub cheeb tawm no yog. Plaub cheeb peb nti yog. Loj kawg yog. Loj kawg. Yuav luag rau cheeb yog. Yuav luag rau cheeb ob npaug. Ob nti ntxiv thiab ces yog rau cheeb kiag yog. Ua, loj kawg. Yuav luag rau mas muaj kiag thiab. Ntsuab plab ces muaj kiag mas. Ntsuab plab, ntsuab plab ces muaj kiag os. Sij hawm rub npua tawm los mus, rub nqis hav no puag nrad. No ces ib leeg ces phais plaub quav tib si. Rub nqis hav no rau tub nram kwj ha nrad ces yuav phais puag nrad. Rub tom taub hau ntej thiaj mus zoo mas. Rub tom taub hau ntej. Es thiaj tsis xem. Thiaj mus khau tus npua es. Tsis hnov thiab. No tub, no los mus txog nram kwj ha no, ub, npua teb nyob tiag tiag. Daug tib tshab qub. Cas mas tsis hais ob lub peb tuaj tsom ob lub ntawd. Npua daug nyob hais ho. Tej no pab npua noj tej qos no ntev ntev los cov qos no. Tshab tshab qub. Sij hawm no muab ntxuav muab laws tawm. Muab ntxuav mam li laws los yog muab ntxuav tas mas laws thiaj tsis loj loj av. Tus koj pom tid, yeej pom tiag los yog dag no, lawv hais yog tiag tiag pais no. Ub, laus ib yam tiag tiag dag no. Tsis pom no. Kuv mus zov qaib hnov nws tshuab tshuab los tshuab tshuab ces hais cov koj mus xyuas tus hneev ces nqis kiag ntawd dua hauv lawm. Siv os, siv os. Tej cov nplaig mus. Tus kub qos, mus muaj toj tsev mus no rau pem ces lem no tom hav. Ces tus kub qos muaj tsob maib khe. Sij hawm no ces muab phais lawm tas. No yog loj quas. Noj xeeb noj qos thiab, sib tom thiab. Puag hauv kaj no, nqa los hov rab riam no, rab riam npub npub. ລຸໄດ້. Yog zeb ho txoj lus zeb ho tub hu os. Kuv nyob no kuv mam saib lawm. Lub sij hawm no los muab coj los saib. Khiav mus hauv ke koj tsis los kwv tawv mas kwv. Fais laib tas khawm nyias khawm nyias phub. Tso koj los khaws. Muab los pem no, muab pem no kuv mam saib. Tso koj lwm poob lawm. Muab pem no, pem no. Nta na mus khaws nqaij. Ob sab ntawd. Hej, koj muab ob sab ko taw los ha. Puas tab pom. Ob sab khuam pem twg ne. Tas no. Kuv ces twb tsis muaj phuaj. Saib nej puas kam kuv los khaws ib phum ntxiv xwb, tsis txhua kuv lawm kuv txawj khaws. Kuv tuaj thaij nej, kuv tuaj thaij nej. Khaws tsuav peb yuav hlais nqaij los koj ces peb yuav pab ntsis mov mus tsev. Faib tas, tsis nyob npaj tawm los tsev. Pais, tsev, yog cov nplooj. Koj dais koj pom. Zaj no tab no tus rab. Tib co tuaj zoo nraug yom. Yog, tau tsis zoo mus kev kiag li. Yog. Ui, tawm los tsev. Ui, lub sij hawm no ces tawm los mus tsev, ib co ntej, tshuav ib co qab, kawm ib hnub no kuj ho laib ib tug thiab. Sab tiag tiag. Tawm los mus zaws tsev, sab tiag tiag. Los mus sib ntsib lub sij hawm tsev. Tawm los mus tsev tsoom phooj ywg, tuaj tuaj ib hnub no kuj los tsev kawg nkaus li. Peb mam los mus sib ntsib lub sij hawm tsev na, zaum no ces tawm los mus tsev tas no lawm.